ሰላም ተመልካቾች እንዴት ናችሁ? ዛሬ ደግሞ የምናየው በ2016 የካቲት ላይ የተፈተኑትን የአካውንቲንግ እና ፋይናንስ ኤግዚት ኤግዛም ጥያቄዎችን ከበቂ ምላሽ ጋር እነዚህ ዋና ትኩረት ሊሆን የሚገባው ተማሪዎች ኤግዚት ኤግዛም ፈተናውን መልሱ ማወቅ ብቻ ሳይሆን ከነሱ ጋር የተገናኙ አንዳንድ ኮንሰፕቶችን ማወቅ ስላለባቸው ስለሚጠቅማቸው ለሌላው ጥያቄው ተመልሶ ይመጣል ሌላ ፕሮባቢሊቲ ነው ምናልባት ሊመጣም ላይመጣም ይችላል። ስለዚህ ጥያቄ ተመልሶ መምጣቱ ምናልባት ሪል ቻንስ ሊሆን ይችላል። ግን እዛ ላይ የተፈተኑትን ፈተና በእያንዳንዱ ቾዝ ላይ ፕላስ እያንዳንዱ እዛ አካባቢ ያሉትን ዲቴል ኦን ኤክስፕላኔሽን የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ወደ ጥያቄው እንለፍ። ወደዛ ከማለፋችን በፊት ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዲሁም ደግሞ ለጓደኞቻችሁ ሼር ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። ወደ ጥያቄው እንለፍ። የመጀመሪያው ጥያቄ የምንጀምረው በፈንዳሜንታል ዋን ጥያቄ ነው የሚሆነው። ፈንዳሜንታል ዋን ውስጥ ነው ጥያቄ ያለው። ስለዚህ ፈንዳሜንታል ዋን ቻፕተር 2 which of the following statement about an accounting is true? A, to say debit or credit for increasing and decreasing depend upon a specific asset, liability and equity items. B, the left side of an account is credit or debit side. C, the right side of an account is debit or increasing side. D, there is separate account for a specific asset but only one account for the liability. So before we may answer this question, so first of all let me see about this debits and a credit rule. ስለዚህ ስለ ዴቢት እና ስለ ክሬዲት ሩሉ እንየው መጀመሪያ ማለት ነው። የመጀመሪያ ላይ we do have 5 types of account and then we have an asset and we have an asset and we have liability, then we have a capital on our security, or we have a revenue and expense. So simply when we say that debits and a credit, debit ወይ credit ስንል it does not mean increasing or decreasing. One thing is that increasing or decreasing ማለት አይደለም. Or we can say simply debit or positive and the credit is negative ማለት አይደለም. But simply debit and credits and as accounting, they are accounting customs ናቸው. So debit is, we can say it is about left side of account and credit is about the right side of the account. But specifically ዴቢት እና ክሬዲት ስንል ዴቢት ስንል ሌፍት ሳይድ ኦፍ አካውንት ሲሆን ክሬዲት ስንል ደግሞ ራይት ሳይድ ኦፍ አካውንት ነው። ስለዛ ፖዚቲቭ ነው ዴቢት ወይ ደግሞ ክሬዲት ኔጌቲቭ ነው ማለት አንችልም። ስለዚህ ምንድነው ሲምፕሊ በአካውንቲንግ ከስተም ተብሎ እንትን የሚሉት ዴቢት የምንለው ሌፍት ሳይድ ነው፣ ክሬዲት የምንለው ደግሞ ራይት ሳይድ ነው የምንለው ነው ማለት ነው። ስለዚህ ሌላው ነገር ምንድነው ኢንክሪዚንግ እና ዲክሪዚንግ ማለት አይደለም። ዴቢት ኢንክሪዚንግ ክሬዲት ዲክሪዚንግ ማለት አይደለም፣ ወይም ክሬዲት ኢንክሪዚንግ ወይ ዴቢት ዲክሪዚንግ ማለት አይደለም. But the increasement and a decreasement of this debit and a credit is depend on what? A specific account, which is asset or liability or capital or revenue or expense. ስለዚህ መጨመሩና መቀነሳቸው ምን ላይ ነው ዲፔንድ የሚሆነው? አሴት፣ ሊያቢሊቲ፣ ካፒታል ወይ አምስቱ አካውንቶች ላይ ዲፔንድ የሚሆነው ማለት። ለምሳሌ ብናይ አሴት ስንል አሴት ኖርማል ባላንሱ ዴቢት ነው፣ ሲጨምር ዴቢት ላይ ነው፣ ሲቀንስ ክሬዲት ላይ ነው። ከዛ በኋላ ሊያቢሊቲን ስናየው ኖርማል ባላንሱ ክሬዲት ነው፣ ሲጨምር ክሬዲት ላይ፣ ሲቀንስ ዴቢት ላይ ነው። ከዛ በኋላ ካፒታል ወይ ደግሞ አንደር ሴኩሪቲን ስናየው ክሬዲት ባላንስ አለው፣ ከዛ ሲጨምር ክሬዲት ባላንስ ነው፣ ሲቀንስ ደግሞ ዴቢት ባላንስ ነው። ከዛ ሬቨኑን ስናየው ደግሞ ዴቢት ክሬዲት ባላንስ አለው፣ ከዛ ሲጨምር ክሬዲት ላይ ነው፣ ከዛ በኋላ ሲቀንስ ደግሞ ዴቢት ላይ ነው። ከዛ መጨረሻ ላይ ደግሞ ኤክስፔንስን ስናየው ዴቢት ባላንስ ነው፣ ሲጨምር ዴቢት ባላንስ ነው፣ ሲቀንስ ደግሞ ክሬዲት ባላንስ ላይ ነው ማለት የምናገኘው። So this means that so the increasement and decreasement of the account or side of the account can be, ስለዚህ increasement እና decreasement ስንል ሳይዱ ምንድነው? it depends on what the nature of the account ላይ ነው የሚሆነው ማለት። ስለዚህ asset ወይ liability ወይ revenue ወይ expense ላይ ነው ማለት ነው ዲፔንድ የሚሆነው። ስለዚህ አሁን ጥያቄውን ያው አብረን እንድንሰራ እየሰራን እንድንሄድ ነው። ዝም ብሎ እዛ ጋር መልሱ ኤ ነው ቢ ነው ከምንል እዚች ጋር እየሰራን እንድንሄድ ነው ማለት። ስለዚህ እዚች ጋር ስናው ወደ ላይ ጥያቄ ስንመልስ ስለዚህ ሌፍት ሳይድ ኦፍ አን አካውንት ኢዝ ክሬዲት ኦር ዲክሪዝ የምንለው አሁን እነዚህ ቢ ሲ እና ዲ ስታው ሶ ኢት ኢዝ ናት ራይት፣ ስለዚህ ትክክል አይደለም። ስለዚህ ትክክለኛ ሊሆን የሚችለው ቱ ሴ ዴቢት ኦር ክሬዲት ኢንክሪዚንግ ዲክሪዚንግ ዲፔንድስ ኦፍ ዋት ስፔሲፊክ አሴት ኦር ሊያቢሊቲ። ስለዚህ የመጀመሪያው ጥያቄ የሚሆነው ምንድነው? The second equation, in consolidated financial statement, the group refers to A, subsidiary not controlled by the parent, B, holding company, C, parent and subsidiaries, D, portion of parent ownership. So
this question is from the advanced financial accounting 2 ስለዚህ advanced financial accounting 2 ብዙዎቻችሁ በዚህ ሴሚስተር የምትወስዱት ነው አሁን ኤግዚት ኤግዛም ሳትቀርቡ በፊት የምትወስዱት ነው ስለዚህ ከዚህ ጥያቄ ባለፈው ላይም ብዙ የተወሰኑ ጥያቄዎች መጥቷል ስለዚህ so before that we may deciding which is alternative is right so let's see about the consolidated financial statement so consolidated financial statement ምንላቸው so when the parent company is about reporting the statement as a single economic entity combine ሲያደርጉ financial statementታቸው ስለዚህ consolidated financial statement ይባላል ማለት ስለዚህ በconsolidated financial statement ላይ then there are a parent and a subsidiary relationship አለ ማለት ስለዚህ parent እና subsidiary relationship አለ ማለት in the traditionally simply and company traditionally define controlling ownership የሚባለው define የሚሆነው አንድ company ከ50% በላይ የአንድን company ownership ከዛ ያ ደግሞ ምን ይፈጠራል parent and subsidiary relationship ይፈጠራል ነው የሚለው ስለዚህ here we do have a defining the definition of parent company የምንለው the entity that controlling of the another entity ስለዚህ they አንድ ካምፓኒ ሌላኛው ካምፓኒ ኮንትሮል ሲያደርገው ስለዚህ ያን ኮንትሮል ያደርገው ካምፓኒ ፓረንት ነው የሚባለው ስለዚህ ኮንትሮል የተደረገው ካምፓኒ ደግሞ ሰብሲዲያሪ እንለዋለን ማለት ስለዚህ ሰብሲዲያሪ የምንላቸው ደግሞ then the one which is controlled by the parent company የምንለው ማለት ስለዚህ entity that controlling by the parent company or principal company can be considering as what as subsidiary ስለዚህ group የምንለው ደግሞ those who entering into this relationship subsidiary in a parent relationship ውስጥ የገቡ ያ ምን ይባላል group ይባላል ማንነማ both the parent company and what the subsidiary ማለት ነው ስለዚህ ሁለቱም ነው ለምሳሌ A company B ካምፓኒን አኩር አድርጎ ከሆነ ስለዚህ B ካምፓኒ ምንድነው subsidiary ነው A ካምፓኒ ደግሞ ምንድነው parent ነው ስለዚህ እዚህ ሪሌሽንሺፕ ላይ ደግሞ A ምንድነው A እና B ካምፓኒ parent እና subsidiary ሪሌሽንሺፕ ይፈጥራሉ ማለት ስለዚህ እዚህ ጋር መልሱ በቀላሉ ምን ሆናል ማለት ነው so then subsidiary not controlled by parent አይደለም holding company አይደለም C አይደለም sorry it is simple holding company አይደለም portion of parent ownership አይደለም so the answer will be what C ሆናል ማለት ነው parent and a subsidiary የምንለው ማለት ነው ሁለቱም consolidated group ይባላሉ ማለት the question number 3 according to the International Financial Reporting Standard or IFRS 15 the revenue recognition principle states that so 1A the fiscal year should be corresponding with the calendar year. B, expense should be with the revenue. C, the economic life of the business can be divided into artificial time period. D, revenue should be recognized when performing of the obligation. So let's come to the before we talk this one. ይሄንን ከመመለሳችን በፊት ስለዚህ እስቲ መጀመሪያኒ revenue መቼ ነው recognize የሚሆነው? We have two kinds of base of accounting የሚባሉ ሁለት ናቸው. Then we have accrual base of accounting and we have the cash base of accounting የሚሉ አሉ. ስለዚህ cash base of accounting ላይ revenue recognize የሚደረገው cash receive ስናደርገው ነው ከዛ expense ደግሞ recognize ስናደርገው cash paid ስናደርገው ነው እዚህኛው ጋር ግን to recognizing of the revenue we do have to be expecting that when there is a company can be recognizing revenue when they perform obligation or transferring what controlling and that amount of transfer be what really reasonable estimate ከሆነ reliable estimate ከሆነ ስለዚህ reliable estimate ከሆነ and እዚች ጋር ከዛ በኋላ when there is about transfer of goods or service transfers of goods or service ሆኖ ከዛ transfers of goods service ደግሞ revenue reasonable estimate የሚሆን ከሆነ አሊያም ደግሞ the obligation can be then satisfied የሚሆን ከሆነ the performance obligation can be satisfied የሚሆን ከሆነ ስለዚህ we don't need to be necessary receiving the cash receive ለማድረግ ግዴታ አይጠበቅብንም ማለት ነው ስለዚህ በዚህ ላይ የሚሆነው መልስ ማለት እዚች ጋር መልስ ስንመልስ ለምሳሌ አሁን ሲላ ብትመጡ then this can be considering as what predict assumption or predict entity ነው ስለዚህ predict entity ላይ ምንድነው የሚለው the economic or the life of the company can be or the business can be divided into artificial period ነው አይደል የሚለው ስለዚህ predict principle የምንለው ነው ስለዚህ ይሄ ምን አይደለም ይሄ እዚህ ውስጥ አይገባም ማለት ነው ከዛ በኋላ እነዚህም ደግሞ then ይሄ ማውን ጋር ኤም ስመጣ አይደለም ስለዚህ ስመጣ መልስ ሊሆን የሚችለው እዚች expense should be matched with the revenue just ይሄኛው it is not correct ይሄ አይደለም ስለዚህ የሚሆነው የትኛው ነው ማለት ነው it will be the answer will be D ይሄ
ዲ ነው ማለት ነው የሚሆነው። ዲ ነው የሚሆነው። revenue should be recognized when the performance of the obligation is what satisfied የሚሆነው። ስለዚህ ዲ ነው ማለት ነው የሚሆነው። ስለዚህ እነዛ ሌሎ ስፔሻሊ ሲ ሌላ ፕሪንሲፕል ውስጥ ነው ማለት ነው የሚገባው። then let's come to the question number 4. Then question number 4 states that assume Mr. Solomon is an employment of ABC company and a computing payroll of the employee's income after the all deduction have been made, below of 9,725. This amount is expressed as A gross earning, B allowance, C net pay, D over earning ነው የሚለው። ስለዚህ እዚች ጋር ይሄ ከየት የመጣ ነው? the fundamental accounting 2 ከፋንዳሜንታል አካውንቲንግ 2 ውስጥ የመጣው ጥያቄ ነው። ስለዚህ ይሄንን መልስ ከመለሳችን በፊት let's see some concept over here. The first one is about gross earning. Gross earning in a sense total amount of income that earned by the employees before any kind of deduction. Maybe it can be gross earning can be basic salary plus of allowance plus of overtime. ወይ ደግሞ it is basic salary plus of additional income የምንለው ነው ማለት ነው የሚሆነው። ስለዚህ እነዚህ additional income የምንላቸው ቦነስ ሊሆኑ ይችላሉ፣ ኮሚሽን ሊሆኑ ይችላሉ፣ ወይ ደግሞ ሌሎች። ስለዚህ ዲዳክሽን ሳይደረግ በፊት ያለው gross earning ይባላል። allowance የምንላቸው ደግሞ allowance is a types of a payment that can be paid for the employees for due to them performing what an additional duty ወይ ደግሞ ለስፔሻል ፐርፐስ የሚከፈላቸው ነው ማለት ነው። ለአዲሽናል ዲዩቲ ወይ ደግሞ ስፔሻል ፐርፐስ ወኔ ስፔሻል ነገር ሲሰሩ የሚከፈላቸው ነው። ስለዚህ አዲሽናል ፔመንት like that of transportation allowance, housing allowance የምንላቸው፣ ሃርድሺፕ allowance የምንላቸው፣ ዴዘርት allowance የምንላቸው፣ የበረሃ አበል የቤት አበል ምናምን የምንላቸው ማለት ኔት ፔይ የምንላቸው ደግሞ ኔት ፔይ የምንላቸው ሆም ቴክ መኒ የምንላቸው ወይ ደግሞ ወደ ቤት የምንወስደው ገንዘብ ወይ ሁሉም ዲዳክሽን ካለቀ በኋላ then ሁሉም ዲዳክሽን ካለቀ በኋላ የምንወስደው this will be equals to then gross earning of the company minus of what total ዲዳክሽን ይሆናሉ ማለት ነው። ስለዚህ ቶታል ዲዳክሽንን ማን ነው ግሮስ ኤርኒንግን ከቶታል ዲዳክሽን ስንቀንሰው የምናገኘው ማን ነው? ኔት ፔይ ነው። ስለዚህ ይሄ ከሁሉም ከቶታል ዲዳክሽን both voluntary and non voluntary ዲዳክሽኖች አሉ። ስለዚህ እነዚህ ታክስ አማውንት አሉ፣ ከዛ በኋላ ፔንሽን ኮንትሪቢዩሽን አለ። እነዚህ ነገሮች ተቀንሶ ስለዚህ ኔት ፔይ ወደ ቤት የምንወስደው ነው። ከዛ ኦቨርታይም ላይ ደግሞ በዚህ ኮንሰፕት ስናየው ምንድነው ኦቨርታይም የምንለው ደግሞ additional amount of paid due to the person or the employee is performing the work what on additional ታይም። ስለዚህ አዲሽናል ታይም ሲሰራ ኦቨርታይም ሲሰራ የሚያመጣ ያ ኦቨርታይም ኤርኒንግ ይባላል ማለት። ስለዚህ በዚህ ኮንቴክስት ስትመጡ ሰውየው ስራውን ይሄን 9725 ብሩን ያገኘው ምን ከሆነ በኋላ ነው? ሁሉም ዲዳክሽን ከተደረገ በኋላ ነው። this is about earned after all deduction is what made። ስለዚህ ይሄ ምንድነው የሚሆነው ማለት ነው? በቀላሉ this will be considering as a net pay or home take money የምንለው ይሆናል ማለት። ስለዚህ አራተኛ ጥያቄ ሲሆን ወደ አምስተኛ ጥያቄ ደግሞ እንሂድ። which one is the correct match from the alternative below that? A, the tax auditors is operational audit. Then B, external auditor is the financial statement audit. C, internal auditors is the financial statement audit. Then D, internal auditors is about examination of taxpayers return. So before I made the answer for this question, first of all ይሄ ጥያቄ ኦዲቲንግ ዋን ላይ የመጣው ከኦዲቲንግ ዋን የመጣው ጥያቄ ነው። ስለዚህ ይሄ ከኦዲቲንግ ዋን ቻፕተር ዋን ላይ የመጣው ጥያቄ ነው። ስለዚህ ይሄኛውን ደግሞ ስናየው መጀመሪያ ላይ we do have three types of audits and we do have three types of auditors, right? three types of audit የምንላቸው we do have a financial statement audit አለ፣ ከዛ በኋላ compliance audit አለ፣ ከዛ በኋላ financial statement audit አለ፣ ከዛ በኋላ ኮምፕሊያንስ ኦዲት አለ፣ ከዛ በኋላ ኦፕሬሽናል ኦዲት አለ። እነዛ በዛ በኩል ደግሞ በስና ኦዲተሮች አሉ። then የመጀመሪያ ያለው ነው ኦዲተር ምንድነው? ኤክስተርናል ኦዲተር ወይ ደግሞ ኢንዲፔንደንት ኦዲተር የምንለው ነው። ሁለተኛ ደግሞ የኦዲተር አይነት የምንለው ገቨርንመንታል ኦዲተር የምንለው ነው። ሶስተኛ ደግሞ ኢንተርናል ኦዲተር የምንለው ነው ማለት። ስለዚህ each auditor may perform different kinds of auditing activity የተለያዩ ኦዲቲንግ አክቲቪቲዎች ይሰራሉ እነዚህ የተለያዩ ኦዲተሮች ማለት። ለምሳሌ እዚች ጋር if you may see that they have the tax auditors or the governmental auditors የምንላቸው so tax auditors or governmental auditors majorly የሚሰሩት compliance audit type ነው የሚሰሩት ማለት
ኮምፕላያንስ ኦዲት ታይፕ ነው የሚሰሩት። ለምሳሌ then examination of tax return tax compliance audit የምንላቸው በማይመስሩ ታክስ ኦዲተር ወይ ደግሞ ገቨርንመንታል ኦዲተር የሚሰሯቸው ናቸው። ከዛ ወደ ኤክስተርናል ኦዲተር ወይ ደግሞ ኢንዲፔንደንት ኦዲተር ስመጣ ደግሞ ሁለተኛ ላይ ኢንዲፔንደንት ኦዲተር ወይ ደግሞ ኢንዲፔንደንት ኦዲተር ወይ ደግሞ ኤክስተርናል ኦዲተር የምንለው a types of auditor that can be determined the fairness of the financial statement የፋይናንሻል ስቴትመንትን ፌርነስ ዲተርማን የሚያደርጉ ነው። ስለዚህ ሜጀርሊ ዲፔንድ የሚያደርገው ኤክስተርናል ኦዲተር ወይ ደግሞ ኢንዲፔንደንት ኦዲተር ምን ላይ ነው? ፋይናንሻል ስቴትመንት ኦዲት ላይ ነው። ከዚህ በተጨማሪ ደግሞ እንደ አዲሽናሊ የሚሰራቸው ኮምፕላያንስ ኦዲት እና ፐርፎርማንስ ኦዲትን ይሰራል ኤክስተርናል ኦዲተር ሶስተኛ ላይ ደግሞ ስንመጣ ሶስተኛ ላይ የምናገኛቸው ኢንተርናል ኦዲተር ናቸው። ኢንተርናል ኦዲተርስ የምንላቸው ሶ ዲስ ኢንተርናል ኦዲተርስ እና ገቨርንመንታል ኦዲተርን ስናው ኢንተርናል auditor የምንለው types of auditor that can be employed by one company based on what salary right ከዛ በኋላ governmental auditorም እንደዛው በመንግስት then በsalary base የተቀጠረው ነው። እነዚህ internal auditors ደግሞ የሚሰሩት like that of the operational audit like that of compliance audit the financial audit and internal control audit and information technology audit ያደርጉታል። but እዚች ጋር እንዳትሳሳቱ የሚፈልገው ነገር financial audit ይሰራሉ ማለት ደግሞ financial statement audit ያደርጋሉ ማለት አይደለም። ለምሳሌ የሚሰሩት ምንድነው ፋይናንሻል ፕሮሰሶችን ትራንዛክሽኖችን ምናምን ኮንትሮል ያደርጋሉ። አኩሬሲያቸውን ሪላቢሊቲያቸውን ምን ቼክ ያደርጉታል። ነገር ግን ፋይናንሻል ስቴትመንት ኦዲት ዳይሬክትሊ የሚመለከተው ፎሬን ፌርነሱ ማለት ነው ኤክስተርናል ኦዲተር ነው ማለት። ስለዚህ እዚህ ጋር ስንመለስ ይሄንን ጥያቄ በቀላሉ መመለስ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ ታክስ ኦዲተርስ ሞስትሊ ከኮምፕላያንስ ጋር የተገናኘ ነው የሚሆነው። ከዛ በኋላ ኢንተርናል ኦዲተር ፋይናንሻል ስቴትመንት ኦዲት አይደለም የሚሰራው። ኢንተርናል ኦዲተርስ then examination of tax አይደለም። ስለዚህ the answer will be external auditor will be what financial statement audiትን ኮንዳክት የሚያደርግ ይሆናል ማለት። So let's come to the sixth question. The ስድስተኛ question ላይ እንምጣ። This one is easy question. በጣም ቀላል ጥያቄ ነው። From the following one is not the objective of public enterprise ላይ። ስለዚህ ይሄም ኖርማሊ ምን ውስጥ ነው? ምናልባት ታክሴሽን ውስጥም ሊኖር ይችላል። ይሄ ጥያቄ በተጨማሪ ደግሞ ምን ውስጥ ሊሆን ይችላል? Advanced Financial Accounting 2 ላይ ሊኖር ይችላል። in public enterprise የምትለው ፖርሽን ላይ ማለት። ስለዚህ then from the following one is not objective of public enterprise law. 1A to ensure balance of regional development, to prevent the growth of monopoly, to channelize the resource, and to D can be to increase in inequality of income and distribution የሚላል። ስለዚህ እዚህ ጋር ለምሳሌ ይሄን ጥያቄ መመለሳችን በፊት let's come to the objective of this public enterprise የምንላቸው እነዚህ ነው። ስለዚህ it can increasing of public service provision ላይ ይሳተፋሉ። economic development ላይ more develop ያደርጉታል። social welfare like that of what then social issue ለምሳሌ እዚህ ጋር ምንድነው የሚለው reducing of inequality, improving of quality of life ምናምን revenue generation then to protecting the national interest regional development and the reducing of regional imbalancing environmental sustainability ብዙ ኦብጀክቲቮች አሉ ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር we can easily answer this question. Then this question will be about what D it can increase inequality of income and what distribution because it can reducing of what equality reduce ስለሚያደርግ ማለት ነው። So let's come to question number 7. This is a cost one question. ስለዚህ cost one question the 7 the allocation base should be result in more cost being allocated to the cost objective that benefit most from the incurring the cost which allocation criteria the accountant use in this aspect. A relative benefit, B ability to bear cost, C equity, D cost objective. ስለዚህ look at እነዚህ the relative benefit then relative benefit can be said we can allocating the cost based on what the relative benefit ነው የሚለው ability to fair የምንላቸው ደግሞ this will be considering as not directly with what ከቤኔፊት ጋር ያልተገናኘ ነው። ይሄም directly ከቤኔፊት ጋር ያልተገናኘው but this can be it is ability to bear cost ጋር የተገናኘ ነው። ስለዚህ does not related to the benefit። ከዛ equity ጋር ስንመጣ ደግሞ this is also one method of fairness ነው። አንዱ the fairness ወይ ደግሞ equity ነው የሚለው። ስለዚህ fairness ወይ equity ነው የሚለው። ስለዚህ directly this is not related to the benefit። ይሄ ምንድነው fairness ላይ ዲፔንድ የሆነ ነው ማለት። ስለዚህ objective ላይ ደግሞ ስትመጡ objective is not method of allocation method አይደለም right አሎኬሽን ሜተድ አይደለም። ስለዚህ አራት አሎኬሽን ሜተዶች አሉ። እዚህ ጋር የተጠቀሱ ሶስቱ አሎኬሽን ሜተዶች ናቸው። ሪላቲቭ ቤኔፊት፣ ዳቢሊቲ ቱ ቢር ዘ ኮስት፣ then ኢኩዊቲ የምንላቸው ሶስቱ ሜተዶች ናቸው። ኮስት ኦብጀክቲቭ የምንለው ግን it is an activity which may assign what cost ኮስትን አሳይን የምናደርግበት ምንድነው አክቲቪቲ ወይ ደግሞ ኢንቲቲ ነው።
right? ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ስንመለስ ይሄንን ሪላቲቭ ቤዝ ስለዚህ በኮስት ቤኔፊት ቤዝ ነው ሲባል so the answer will be based on what the relative benefit ስለዚህ A ነው ማለት ነው A is about the correct answer will be A ከዛ በኋላ ወደ ስምንተኛ ደግሞ እንምጣ when the person with the primary responsibility for reconciling bank account and making all bank deposit in also company accountant which of the following control activities violated ይላል this one is about fundamental accounting 2 and the cash and the receivable የሚለው ስር ከዛ cash ስር ስለ bank reconciliation ስታው እዛ ጋር the internal controlling and the cash controlling ላይ ነው ስለ cash controlling ላይ የምታውቁ so A physical controls B segregation of duty C independence of internal verification and D documentation procedure የምንለው ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ስታው we do have here let's see one by one እነዚህን physical control የምንለው so when you may protecting the securing of the asset by using different kinds of what the maybe you may using of locker የተለያዩ ነገሮችን በመጠቀም security guard የምንላቸው ያንን ነገር ፕሮቴክት ለማድረግ ስለዚህ እንትን የምታደርገው ነው ወይም unauthorized ያልተፈቀደ አክሰስን ወይ ያልተፈቀደ ሌብነትን ለማንተንምስ ፊዚካል ኮንትሮል ታደርጋል segregation of duty የምንለው ስለዚህ ሪስፖንሲቢሊቲ ማከፋፈል ነው ለምሳሌ እንደ ካሸር ሆኖ የሰራው ሰው እንደ አካውንታንትም እንደ ማናጀርም ሆኖ መስራት የለበትም ነው ስለዚህ እያንዳንዱ ግለሰብ የራሱ ሆነ ምን ሊኖረው ይገባል ሬስፖንሲቢሊቲ ሊኖረው ይገባል this is a method of reducing the misstatement ሌብነትን የምናስቀራበት ሜካኒዝም independent internal verification የምንለው when you may review the accuracy or determining the error of the or irregularity with the independent active person የተለያየ person ሲሆን verified ምን ለማድረግ ማለት documentation procedure የምንላችሁ so you have to maintaining of documentation ነው ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ስመጣ ሜቢ ይሄኛው ላይ ይሄ almost it is not ይሄ ምንድን አይደለም ስለዚህ ፊዚካም ኮንትሮልም አይደለም ስለዚህ ይሄና ይሄ ነው ሊሆን የሚችለው ምናልባት ስትሰሩ ማለት ነው ስለዚህ segregation of duty እና ምን ሊሆን የሚችላል independence of internal verification ነው ሊሆን ይችላል ማለት ስለዚህ እዚህ ጋር እንደ አካውንታንትም ፕላስ እንደ ባንክ ሪካውንሲሌሽን ላይ የምሰራው እንደ አካውንታንት ዲፖዚት የምታደርገው ማለት አንድ ሰው ለዛ we do have to be evaluating of the principle of segregation of the duty ስለዚህ ትክክለኛው መልስ የትኛው ነው ማለት ነው B ይሆናል ማለት ነው then let's come to number 9 ወደ ዘጠነኛ ደግሞ እንሂድ so a state of an internal impairment indicator from the given alternative A change in the market interest rate B the absence of the physical asset C decline of asset in market value D change in legal environment ስለዚህ firstly you do when there is an impairment we do have to conduct the impairment test right how to conduct the impairment test you do have to be comparing the carrying amount or the book value of the asset within what the recoverable amount ስለዚህ impairment የምንለው when the use of the asset or the sales of the asset does not recoverable amount to recover marks ሲያቅተው ማለት ነው ስለዚህ በዚህ ጊዜ impairment test እናካሂዳለን ማለት carrying amount ከrecoverable amount ጋር ማለት but to using of this recoverable amountን ለመጠቀም do you have to be selecting the higher amount of what both the value of news and what fair value of less cost to sell የሁለቱም ኮምፔር እናደርግና ስለዚህ የተሻለውን ከዚህ ላይ የተሻለው አማውንት ለምሳሌ if this one is about 1000 ይሄኛው 1000 ቢሆን ከዛ በኋላ ይሄኛው if this one is about 500 ይሄኛው ደግሞ 500 ቢሆን so recoverable amount የሚሆነው the higher of what this one ስለሆነ ስለዚህ እቺኛውን እንደምን እንወስዳለን ማለት ነው እንደ recoverable amount እንወስዳለን ማለት ስለዚህ በዚህ ሜካኒዝም impairment test እናደርጋለን ስለዚህ impairment የሚያመጡ ሁለት እንትኖች አሉ we do have an external source and a internal source የምንላቸው ማለት external source የምንላቸው እነዚህ ናቸው ከዛ በኋላ internal source የምንላቸው ደግሞ እነዚህ ናቸው ማለት ለምሳሌ external source የምንላቸው declining of market value adverse change of technology market interest rate የምንላቸው then when the carrying amount of asset is greater than market capitalization የምንላቸው this one is an external factors ናቸው ማለት internal factors የምንላቸው physical damage የምንላቸው then significance of reorganization discontinuation sales of assets የምንላቸው ከዛ በኋላ እዚህ ጋር evidence that asset performance is worse than what expected እነዚህ ምንድናቸው ኢንተርናል ናቸው ያኛዎቹ ኤክስተርናል ናቸው ማለት ስለዚህ በቀላሉ ወደዚህ ስንመለስ the answer is simply we do have a change on market interest rate then we have a physical asset ስለዚህ internally this is simply what then physical damaging is B is a correct answer B correct answer ይሆናል ማለት
Another one is about question number 10. In IS 12 requires that an entity to recognize any unpaid tax is respect to the current and payroll paid as A, an asset, B, an income, C, an equity, D, liability. So this is not more explanation የማይፈልግ ጥያቄ ነው። more explain ስለዚህ unpaid ነው። unpaid ስለዚህ unpaid ከሆነ በቀላሉ unpaid ከሆነ ስለዚህ ከፊቸር probability ጋር የሚገናኝ ከሆነ ምናልባት ይሄኛው unpaid ሆኖ ከፊቸር probability ጋር የሚገናኝ ከሆነ ይሄ ሊሆን ይችላል። ስለዚህ ይሄም አይሆንም ማለት ነው። እዚች ጋር ይሄም አይሆንም። ስለዚህ አሁን unpaid ነው። ከፊቸሪቲ ፕሬድ ጋር ምንም እንትን የሚገናኘው ነገር የለም። ስለዚህ በቀላሉ this one is about what then D can be the correct answer. Liability የምንለው correct answer ይሆናል ማለት። So let's come to the question number 11. Question number 11. All of the following are objective of cost accounting except ይላል። ይሄ ጥያቄ ከየት ነው የመጣው? then cost accounting 1 ስለዚህ financial accounting እንዲሁም management accounting እና then cost accounting compare በምናደርግበት chapter 1 ላይ ያለ ይሄ ኮንሰፕት ማለት። so A then ascertainment of cost, B, assessing of shareholder in decision making, C, cost control and cost reduction, D, determination of selling price ይላል። ስለዚህ እዚህ ጋር firstly we have the answering let's look the objective of each accounting then እነዚህ cost accounting, the management accounting እና financial accounting የምንለው then objectiveአቸውን እዚህ ጋር ይሉ። ለምሳሌ then cost accounting የምንላቸው then ascertainment of cost control እና cost reduction, selling price determine ማድረግ, facilitating decision for the management እነዚህ inventory budgeting planning የምንላቸው። በmanagement accounting ላይ ደግሞ planning እና budgeting, performance evaluation ኮንትሮሊንግ የምንላቸው። ከዛ በኋላ ፋይናንሻል አካውንቲንግ ላይ ደግሞ ፕሮቫይዲንግ ፋይናንሻል ኢንፎርሜሽን then meeting legal requirement የምንላቸው፣ ፋሲሊቴቲንግ ኢንቨስትመንት እና ክሬዲት ዲሲዥን የምንላቸው። ከዛ በኋላ ኦብጀክቲቭሊ ፋይናንሻል አካውንቲንግ ለኤክስተርናል ስቴክሆልደሮች ምን ፋይናንሻል ኢንፎርሜሽን ፕሮቫይድ ማድረግ ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር የሚሆነው then it is except ነው የሚለው the except then the answer is about what it is assessing shareholder in decision making. B is an answer. So let's come to question number 12. Which one is following institution is non-depository institution? A የመጣው the financial institution course ላይ ነው የመጣው። ስለዚህ depository institution እና non-depository institution የምንላቸው ማለት። ስለዚህ depository institution የምንላቸው types of institution that can be accepted deposit from the customer and providing the banking service. Maybe they can be providing what the credit for the customers. non-depository የምንላቸው ደግሞ but traditionally they cannot what accept depositin accept የማያደርጉ ናቸው ማለት። ስለዚህ we cannot accept the deposit, they can provide the financial service. ስለዚህ እዚች ጋር የተቀመጡት then financial institution የምንላቸው financial company, investment bank, insurance company እነዚህ depository financial institution የምንላቸው ደግሞ commercial bank, saving and loan association, credit union የምንላቸው ወይም እነዚሁ ናቸው ማለት። ስለዚህ እዚች ጋር አንድ ነገር መናገር የሚፈልገው ይሄ ጥያቄ የባለፈው የ2015 ላይ መጥቶ ነበር። ይሄኛው ላይም ደግሞ መጥቷል ማለት። ስለዚህ እዚህ ኮመርሻል ባንክ አለ፣ ሴቪንግ ሎን ኢንስቲትዩሽን አለ፣ ኢንቨስትመንት ባንክ አለ። so the answer is simply then C is about the answer. investment bank is non depository institution ነው ማለት። ከዛ let's come to this one. This is also another question from the financial institution. ከፋይናንሻል ኢንስቲትዩሽን ሌላ ጥያቄ ነው ማለት። A place where buyer and seller of security of their agent or brokers are meet in one central location to conduct traders is A, organized exchange market, and B, security dealers market, and C, foreign exchange market, and D, over-the-counter market. By the way, in here, this is a financial institution concept, and in this question, you do have a division, different kinds of market with different kinds of criteria, right? ስለዚህ የተለያዩ ማርኬት ዲቪዥኖች ይኖሩናል ማለት ነው። የተለያዩ ማርኬት ዲቪዥኖች ይኖሩናል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄኛው ለምሳሌ based on ምንድነው የሚለው it is based on organizational structure, right? ለምሳሌ based on the maturity date ራሱ ለምሳሌ ካፒታል ማርኬት እና መኒ ማርኬት ተብሎ ይከፈላል። እነዚህ አሁን organizational structure ላይ you do have an allocation market and we do have what over the counter OTC market አለ ማለት ወይም ይሄ allocation market የምንላቸው organized exchange market የምንላቸው ማለት። ስለዚህ this kinds of market can be where the buyer and seller is what financially የምንገናኙበት this is on the central location በሴንትራል ሎኬሽን ላይ የሚገናኙበት ማለት በዚህ ሴንትራል ሎኬሽን ላይ የሚገናኙበት ነው። ከዛ በኋላ then over counter የምንላቸው ደግሞ it is what
it is not within centralization የለውም። ስለዚህ then this is on what this will be on decentralized, not necessary to be on the centralized location። ስለዚህ ይሄኛው የዚህኛው ኦፖዚት ነው ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ይሄ በቀላሉ የሚሆነው then organized exchange market ወይም ደግሞ ምን የምንለው then allocation market የምንለው መልስ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ security dealers የምንላቸው foreign exchange market የምንላቸው ደግሞ types of market that can be selling different kinds of currency, right? over counter market የምንላቸው ደግሞ decentralized ናቸው፣ centralized location የሌላቸው ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ያ ይሆናል ማለት ነው። So let's come to this one. This is an auditing one question of the last chapter, which is audit reports, ስለዚህ this equation is an audit from the audit one. There was an scope restriction, right? During an audit engagement ይላል the auditor had recognized that the matter compromising the fairness of financial statement. Decide which types of an audit opinion auditor should be issued ይላል. Then we have A, disciplinary opinion, B, qualified opinion, C, unqualified opinion, and D, adverse opinion. ስለዚህ እዚች ጋር let's come to this one. ለምንድን ነው የሚሰጠው መጀመሪያ እያንዳንዱ ኦፒኒዮኖች ማለት ነው። ይሄ ባዶ ኮመን ነው፣ ብዙ ጊዜ ይመጣል ጥያቄው፣ እንደዚህ አይነት ጥያቄዎች ይመጣሉ። unqualified opinion የምንላቸው types of opinion that can be all the financial statement is prepared according to what given framework, that is an IFRS or GAAP. ስለዚህ ፌር ነው ማለት ፋይናንሻል ስቴትመንቱ ማቴሪያል ሚስ ስቴትመንት የለም፣ ማቴሪያል ሚስ ስቴትመንት የለም። ስለዚህ ይሄ በማቴሪያል ሚስ ስቴትመንት ፍሪ ፍሮም ማቴሪያል ሚስ ስቴትመንት እና ፋይናንሻል ስቴትመንቱ ፌርሊ አኮርዲንግ ቱ በተሰጠው ፍሬምወርክ መሰረት ፕሪንሲፕል መሰረት ተዘጋጅቷል። ኳሊፋይድ የምንለው ግን there are ፌርሊ ፕሬዘንት ሆነዋል፣ ነገር ግን there are certain limitation። ለምሳሌ የሆነ ዲስክሎጀር ላይ ያስቀረው ነገር ይኖራል፣ የቀየረው ፕሪንሲፕል ሊሆን ይችላል። የሆነ ነገር ኤስቲሜት አድርጎ ያንን አልቀየረም ይሆናል። ስለዚህ ያንን ዲስክሎጀር አላደረገም ይሆናል። ስለዚህ በዚህ መሰረት ኳሊፋይድ ኦፒኒየን ያለው፣ ስለዚህ ኳሊፋይድ ኦፒኒየን ይኖራል ማለት በዛ ምክንያት በት ፌር ነው ስቲል። አሁን እዚች ጋር ይሄኛው አድቨርሲቲ የሚለው ይቀድማል። ይሄኛው ዲስክሪሚኔሪ የምንለው የመጨረሻ የሪፖርት አይነት ነው። ይሄኛው የመጨረሻ አራተኛ ሪፖርት አይነት ነው። this one is the first one, right? ይሄኛው አድቨርስ የምንለው ይቀድማል ማለት። አድቨርስ ላይ ምንድነው የሚለው financial statement are not present what ፌርሊ። አያችሁ፣ ይሄ ፕሬዘንት ፌር ላይ አልተደረገም። በተሰጠው ፍሬምወርኩ መሰረት በጋፕና በእንትን መሰረት አልተዘጋጀም። ስቲል ምን አለ? ማቴሪያል ሚስቴትመንት አለ ማለት ነው። this can be considering as a negative opinion ተብሎ ይታሰባል። ይሄኛው ዲስክሪሚነሪ የምንለው ግን the auditor have not unable to provide what opinion መስጠት ራሱ አይቻልም። it's not about fairness, right? ስለ ፌርነስ አይደለም የምናወራው እዚች ጋር ፎርዝ ጋር ዲስክሪሚኔሪ ራስ ለፌርነስ አይደለም የምናወራው። ስለዚህ መስጠት ራሱ አልቻለም። ሀሳቡን ኦፒኒየኑን መስጠት ሪፖርቱን መስጠት አልቻለም። ለምን? አንደኛ የስኮፕ ሊሚቴሽን ሊሆን ይችላል። ሌላ ኤቪደንስ አላገኘም ሊሆን ይችላል። ሌላው ደግሞ ምንድነው ኢንዲፔንደንስ ኢሹም ሊነሳ ይችላል እዚች ጋር ራይት። ስለዚህ ለዚህ ስለሆነ ይሄኛው ከፌርነስ ጋር የተገናኘ አይደለም ማለት። ስለዚህ የፌርነስ ችግር ካለ ሁለቱ this one is a fair and this one is a fair and this one is what unable to provide and the answer will be the correct answer will be D and adverse option። ስለዚህ ይሄኛው ምንድነው ትክክል ነው ማለት D is about the correct answer. D is the correct answer. So let's come to this one. Which one? Question number 15. Which of the following indicate that increasing in asset and decreasing of liability that result in increasing of equity and other than those related to the contribution from that holder of the equity? This one is an easy equation and this one is also fundamental one. ከፈንዳሜንታል ዋን ጥያቄ ውስጥ ነው የወጣው። ስለዚህ ይሄ መጀመሪያ ስለ ኢኩዊቲ ዲፊኒሽን፣ ስለ አካውንቲንግ ኢኩዌሽን asset is equals to liability plus owner's equity በሚለው ኮንሰፕት ላይ ያንዳንዱ ዲፊኒሽን አለ። አሴት ምንድነው፣ liability ምንድነው፣ owner's equity ምንድነው የሚለው ማለት ነው። ስለዚህ this the definition of the expense and then እዚች ጋር ይሄኛውን ኮንቨርት ስናደርገው ለምሳሌ ይሄኛው ምንድነው የሚለው increasing of the income asset and the decreasing of what liability ነው የሚለው right። ከዛ በኋላ ይሄ በቀላሉ this is the answer is what C ምን income። ይሄ ብዙ ምን አያስፈልግም ሞር ያስፈልግም። እዚች ጋር ግን አንድ ነገር መናገር የሚፈልገው ምንድነው decreasing in assets and increasing of liability ከሆነ and it is not contribution እዚች ጋር ማለት distribution to the shareholders other than distribution to the shareholders ከሆነ that will be considering as what expense ነው የሚሆነው ማለት ያ expense ነው የሚሆነው። ምን ከሆነ decreasing in asset and increasing of liability ምናምን ከሆነ ያ እሱ ይሆናል። 16ኛ ጥያቄ ጋር እንሂድ። this is also then advanced financial accounting business
combination ላይ የምናገኘው business combination ላይ የምናገኘው the business that the acquirer obtain control of business combination is called. So simply let's talk about this one. የመጀመሪያ ማለት we do have these terms in the business combination, right? We do have a combined enterprise, we have a constant company, we do have a combiner, we do have what? Combining. ስለዚህ ለምሳሌ if A is need to combine with B ከዛ በኋላ A acquirer ከሆነ ወይ ደግሞ ያንን B የሚገዛ ካምፓኒ ከሆነ ስለዚህ ይሄኛው this is acquirer ይሄ የገዛው ካምፓኒ acquirer ነው የሚባለው ይሄ ደግሞ ምን ይባላል acquirer ይባላል ስለዚህ ይሄ acquirer እና acquirer የሚባሉ ነገሮች የተለያዩ ስሞች አሉት ማለት ለምሳሌ ኮምባይነር የምንለው አንድን ካምፓኒ ቢዝነስ ኮምቢኔሽን ውስጥ የሚገባው ስለዚህ እንደ አንዱ በቢዝነስ ኮምቢኔሽን ላይ ምን ሆኖ የሚቀር ማለት ነው then survivor ሆኖ የሚቀር አንዱ ደግሞ ሊኩዊዴት አድርጎ ዲዞልቭድ አድርጎ ወደ ቢዝነስ ኮምቢኔሽን የሚገባ ማለት ስለዚህ ያ ኮምባይነር ይባላል ወይም አኩዌር ይባላል ወይም ፓረንት ይባላል ወይም ኮምባይነር ይባላል ማለት በቀላል ኮምባይነር አኩዌር ኦር ፓረንት የምንለው ስለዚህ ሰርቫይቭ የሚሆን ካምፓኒ ነው ይሄ በቢዝነስ ኮምቢኔሽን ላይ ማለት ኮምባይን የምንለው ደግሞ ዲዞልቭድ የሚሆን ካምፓኒ ከዛ በአኩዌር ስር የሚሆን ካምፓኒ አኩዌር ሰብሲዲየር ወይም ደግሞ ኮምባይን የምንለው ማለት ሰብሲዲየር ወይ ኮምባይን የምንለው እነዚህ ተርሞች ናቸው ከዛ በኋላ ኮምባይንድ ኢንተርፕራይዝ የምንላቸው ደግሞ እነዚህ ለምሳሌ ኤ እና ቢ ኮምባይን የሚሆኑ ከሆነ ስለዚህ ኤ እና ቢ ደግሞ ቢ ተኮምባይን አድርጎ ኤ እና ቢ ኮምባይን አድርጎ ከዛ በኋላ ሲ የሚባል ካምፓኒ ፈጥሮ ከሆነ ምናልባት ወይ ደግሞ ኤ የሚባል ካምፓኒ ፈጥሮ ከሆነ ስለዚህ በዛ ሪዛልት የሚገኘው ካምፓኒ ምን ይባላል ኮምባይንድ ኢንተርፕራይዝ ይባላል የሁለቱ ኮምቢኔሽን ማለት ኤው ደግሞ ኮንስተንት ካምፓኒ የምንላቸው ደግሞ እነዚህ ኮምቢኔሽን ውስጥ ለመግባት እነዚህ ደን አሬንጅመንት ላይ ያለው ኤ እና ቢ ስለዚህ ምን ይባላሉ they can be considering as what ኤ እና ቢ can be considering as what as a constant company ይባላሉ ከዛ በኋላ ይሄኛው ደግሞ ኮምባይንድ ኢንተርፕራይዝ ይባላል ይሄኛው ደግሞ ኮምባይነር ሲሆን ከዛ ደግሞ ቢ ደግሞ ምን ይሆናል ኮምባይን ኤ ኮምባይነር ሲሆን ይሄኛው ደግሞ ምን ይባላል combine ይባላል ማለት so this is simply the answer of this one is obtain acquirer or the business that acquirer obtain የሚያደርገው ካምፓኒ በቀላሉ ምን ይሆናል ማለት ነው it can be acquirer or we can see subsidiary or combine እንላለን ማለት ነው so ወደ 17ኛ ጥያቄ እንለፍ identify the correct statement from the given alternative ይላል A fair value refers to the price that would be received to buy an asset B, the fair value refers to the price that would be paid to transfer an asset. C, fair value refers to the price that would be receiving to sell an asset. D, the fair value refers to the price that would be paid to buy an asset. ስለዚህ ይሄንን እንትን ከመመለሳችን በፊት let's come to this one. ይሄ ኮንሰፕት የመጣው ከምንድን ነው? Intermediate Financial Accounting 1 ከቻፕተር 2 ፌር ቫልዩ ከሚለው ቻፕተር ነው የመጣው ማለት ስለዚህ ሲምፕሊ the fair value የምንለው is a price that would be received the price that would be received to sell an asset not to purchase right or it can be paid to transfer what liability እነዚህ ነገሮችን ተመልከቱ ለቱ price that could be received to sell an asset and the pay to transferring of what liability then it sometimes can be considering as what as an exit price ይባላል because it can be representing of the price that would be which can be asset could be sold or liability can be transfer ስለዚህ ሁለት ነገር ነው ያለው አሴቱ ሴል የሚደረግበትና liability ምን የሚደረግበት ትራንስፈር የሚደረግበት ነው ያለው ስለዚህ ከዛ ፌር ቫሉ ላይ ደግሞ then there is an about definition ላይ እነዚህ ነገሮች አሉ ለምሳሌ price that would be receiving of to sell an asset in an exit price in or transaction መሆን አለበት it should be what not forced or መሆን አለበትም then it's liquidation ወይ ደግሞ ይሄ በሊኩዊዴሽን ወይ ደግሞ ፎርስ ውስጥ ያልገባ ትራንዛክሽን መሆን አለበት ከዛ በኋላ arm's length ትራንዛክሽን መሆን አለበት that part not to be related or relative መሆን የለባቸው ወይ ደግሞ በሌላ ጥቅም የሚዳለሉ መሆን የለባቸው arm's length ትራንዛክሽን መሆን አለባቸው measurement date ወይ ደግሞ current market price መሆን አለባቸው ስለዚህ definition of fair value ነው እዚህ ጋር ስመጣ ደግሞ ስለዚህ ኤም አይሆንም ቢም አይሆንም we cannot fair value can price that would be received to buy አይደለም ይሄም አይደለም so ዲም ደግሞ ስትመጡ it is not price that will be paid to buy አይደለም asset አይደለም that can be transferring of liability simply the answer is about what C the fair value refers to the price that will be received to sell an asset sell ለማድረግ እነዚህ C ይሆናል ማለት እዚች ጋር እንምጣ question number 18 then if sell that would be an example of ይሄ advanced financial accounting 2
ቻፕተር 2 አካባቢ business combination ላይ again generally we do have a 3 types of business combination, right? ሶስት አይነት business combination አለ እዚህ ጋር ከመመለስ በፊት ማለት ሶስት business combination አለ horizontal combination አለ vertical combination አለ then we do have a circular or conglomerate combination አለ ማለት ስለዚህ horizontal combination የምንላቸው types of combination that can be happening between what the same industry ለምሳሌ አንድ የቢራ ፋክተሪ ከሌላኛው ቢራ ፋክተሪ ጋር መርጅ የሚያደርግ ከሆነ ስለዚህ ያ ምንድነው horizontal combination ነው ለምሳሌ በደሌ ከሌላ ቢራ ፋብሪካ ጋር vertical combination የምንላቸው that this can be about forward and backward የሚባል combination አለ this is between the supplier and between the supplier if there is a supplier and this one is a company a company ቢሆን ከዛ if this one is customer ከዛ በኋላ company እዚህ ጋር forward vertical integration አለ backward vertical integration አለ ማለት ስለዚህ backward vertical integration የምንለው በካምፓኒ ራሱ ከሰፕላዩ ጋር ምን ሲያደርግ ነው then combine ሲያደርግ ከዛ በኋላ ወይም ደግሞ ካምፓኒ ከከስተመር ጋር ኮምባይን የሚያደርግ ከሆነ ስለዚህ ምን ይሆናል ያ ፎርዋርድ ቨርቲካል ኢንቲግሬሽን ይሆናል ማለት ስለዚህ ቨርቲካል የምንላቸው then when the company can be combined within what they at a different stage of production process ላይ ያላቸው ሰፕላይ ሊሆን ይችላል ከስተመር ሊሆን ይችላል ስለዚህ የተለያዩ ስቴጅ ኦፍ ፕሮዳክሽን ላይ ሶስተኛ ላይ ስመጣ then circular conglomerate merger የምንላቸው when the company having a related activity የተለያየ ነገሮች የሚያመርቱ ካምፓኒዎች መርጅ ሲያደርጉ ማለት ለምሳሌ ኮምባይን ሲያደርጉ ለምሳሌ የሴልፎን ካምፓኒ ካር ማኑፋክቸሪንግ ካምፓኒ ቢገዛ የብስኩት ካምፓኒ የለስላሳ ካምፓኒ ጋር ኮምባይን ቢያደርግ right ይሄኛው ከቢዝነስ ኮምቢኔሽን ጋር not that much እንትን አይደለም ስለዚህ ሲምፕሊ ከቢዝነስ ኮምቢኔሽን ጋር እንትን አይደለም ይሄ ዲያጎናል ኮምቢኔሽን የምንላቸው ማለት ስለዚህ እነዚህ ሜጀርሊ ሶስት ናቸው ማለት ስለዚህ እዚህ ጋር ስመጣ so the answer ይሄ የተለያዩ ካምፓኒዎች ናቸው this one is the cell phone company አለ then this is a car manufacturing company አለ ስለዚህ በዚህ መሰረት then different then circular combination or combination የተለያዩ መማከል የተለያዩ ካምፓኒ ማከል ስለሆነ so the answer will be what D 19ኛ ጥያቄ ላይ እንምጣ this one is also from advanced financial accounting 2 from the following degree of autonomy choose the correct degree of sales agency in comparing with the branch sales agency አለ branch አለ ስለዚህ sales agency እና branchን compare ስናደርገው then independence ዲግሪያቸው ምን ያህል ነው A high below C equal D moderate ይላል ስለዚህ እቺን ቴብል ይወጣ the difference between agency and a branch then we do have a degree of independency we do have an accounting entity we do have a legal entity ስለዚህ then we do have a sales agency and we have what branch አለ ስለዚህ sales agency ምንድነው degree of autonomy or ደግሞ independence ምንለው very low ከዛ በኋላ እዚህ ጋር ስመጣ ሞዴሬት ነው አካውንቲንግ ኢንቲቲ የላቸውም ብራንች አካውንቲንግ ኢንቲቲ የላቸውም ሴልስ ኤጀንሲ ማለት ይሄኛው ደግሞ አለው right ብራንች ሌጋል ኢንቲቲ no in both right because branch እንደዛው ምንድነው then ልክ እንደ ሴልስ ኤጀንሲ ማለት ስለዚህ እዚህ ጋር ስመጣ the correct answer is what B what low ነው የምንለው ማለት so let's come to the question number 20 ወደ 20 number which one is the market where buying and selling different currency takes place A capital market B derivative market C money market D foreign exchange market ቅድም ወደ ላይኛው ላይ አውርቼ ነበር ይሄ ፋይናንሻል ኢንስቲትዩሽን እንትን ጥያቄ ነው ስለዚህ this one is very easy but ይሄንን ነው በቀላሉ ማለት ካፒታል ማርኬት የምንላቸው ታፕስ ኦፍ ማርኬት that we may trade while long term the ፈንዶች ሎንግ ተርም ፈንድ ለመፈለግ የተለያዩ ኢንስትሩመንቶች የሚሸጡበት like that of bond like that of stock ስለዚህ ያ ምንድነው ካፒታል ማርኬት ይባላል ማለት which have in the greater than 1 year maturity period ያላቸው ማለት derivative market የምንላቸው types of market that can be sells or the types of market that we sell in different kinds of derivative instrument ኦፕሽን ምናምን የምንላቸው የሚሸጥበት ቦታ ነው መኒ ማርኬት የምንላቸው ደግሞ ሾርት ተርም ቦሮይንግ ወይ ደግሞ ለሾርት ተርም ፋይናንስ የምንጠቀማቸው ሊኩዊዲቲያቸው ከአንድ ዓመት በታች ያለውን ኢንስትሩመንቶች የሚሸጥበት like that of repurchasing an agreement certificate of deposit like that of bank acceptance የምንላቸው እነዛ ኢንስትሩመንቶች የሚሸጥበት ነው እዚህ ጋር ደግሞ foreign exchange market የምንላቸው የተለያዩ ምኖች buying and selling of different kinds of currency የተለያዩ ካረንሲዎችን የተለያዩ ኢንተርናሽናል ካረንሲዎችን የሚሸጥበት ነው this kinds of market will be about 24 to 7 24 ሰዓት በ7 ቀን የሚሰራው types of market
certificates ነው ማለት። ስለዚህ በቀላሉ the answer of this or የሃያኛው ጥያቄ መልስ ምንድነው? ዲ ነው የሚሆነው ማለት። የሃያኛው መልስ ዲ ይሆናል። 21 ይሄም የፈንዳሜንታል 2 ቻፕተር around chapter 6 right cash and reconciliation right bank reconciliation ላይ ስለዚህ ማነው cash እና receivable ላይ ያለው ጥያቄ ነው in the reconciliation items bank so the reconciliation items in bank reconciliation that will result adjusting entry by depositor is ስለዚህ adjusting entry ለየትኛው ነው የሚፈልገው normally adjusting entry የሚሰራው always በዲፖዚተር ሳይድ ነው ብዙ ጊዜ የሚሰራው right errors in bank ምናምን ከሆነ ነው እንትን የምናደርገው ስለዚህ እዚህ ጋር we do have not sufficient fund አለ ከዛ በኋላ ቢ ላይ ደግሞ ዲፖዚት ትራንዚት አለ አውትስታንዲንግ ቼክ አለ ባንክ ኤረርስ አለ እነዚህ አንድ ከዛ በኋላ ሁለት በሉ እነዚህ ሶስቱ ማማን ባንክ ላይ የሚገቡት ናቸው ባንክ ስቴትመንት ላይ የሚገቡ ናቸው ራይት ባንክ ስቴትመንት ባንኮች አጀስት የሚያደርጉት ናቸው ስለዚህ በዲፖዚተር ፓር ዲፖዚተር ስቴትመንት ላይ የሚገቡት ዲፖዚት ኢን ትራንዚት ሰርቪስ ቻርጅ ምናምን የሚባሉ ናቸው ስለዚህ ሰርቪስ ቻርጅ ኖት ሰፊሽንት ፈንድ ምናምን የሚባሉ then as balance per depositor ላይ አጀስትመንት የሚሰራላቸው ናቸው ማለት ስለዚህ እነዚህ ሪከርድ የሚሆኑት እነማን ናቸው majorly not sufficient fund the not collected by what but the bank in the behalf of what depositor የሚባሉ እነዛ ነገሮች ሰርቪስ ቻርጅ የሚባሉ ነገሮች not sufficient fund የሚባሉ ለዚህ እነሱ ናቸው ማለት ነው ምን የሚደረጉ ጆርናል ኢንትሪ የሚሰራላቸው ማለት ስለዚህ the answer will be the correct answer is what a ስለዚህ not sufficient fund ማለት ስለዚህ በቀላሉ እዚህ ጋር ማየት ትችላላችሁ outstanding check ምንድነው deposit in transit ምንድነው service charge ምንድነው charge deposit on a sufficient fund not collected by the bank የሚለው እነዚህ ነገሮችን በደንብ አይዋቸው because it is very necessary in the bank reconciliation 22ኛ ጥያቄ ላይ then first in first out or FIFO method is of inventory valuation which statement is correct ይላል ስለዚህ ይሄ first in first out የምንለው ስለዚህ እንትን አለ አይደል specific method አለ first in first out አለ ሌላው ደግሞ ያለው ምንድነው ሊፎ ነው ስለዚህ ይሄኛው almost ይሄ ሊፎ የሚባለው by first ተቀባይነት ነው last in first out የምንለው ማለት ስለዚህ illogical ተብሎ መጨረሻ የገባ መጀመሪያ ይሸጣል የሚባለው ማለት ይሄኛው ግን መጀመሪያ የገባው መጀመሪያ ይሸጣል የሚለው ላይ መጀመሪያ የገቡ አይተሞች መጀመሪያ ይሸጣሉ መጨረሻ ላይ ያሉ ደግሞ ወደ ምን ይቀየራሉ then መጨረሻ ላይ ያሉ ደግሞ ending inventory ላይ ነው የሚሆኑት ስለዚህ the oldest purchase can be the cost of goods sold the recent purchase can be what cost of what ending inventory ነው right ስለዚህ በቀላሉ እዚህ ጋር ስናየው then we can say that cost of the oldest inventory will be the cost of what goods sold the cost of goods sold oldest inventory ነው ከዛ በኋላ then the ending inventory ደግሞ the recent purchase ነው because በምንድነው በመደዳ ስለሚሸጥ ማለት ባላንስ ሺት ላይ የሚገባው መጨረሻ ኤንዲንግ ኢንቨንተሪ ላይ በቅርብ የተገዙ ምኖች ናቸው ማለት ነው ኢንቨንተሪዎች ናቸው ማለት ነው ስለዚህ this kind of method can be used as a method for the perishable goods ስለዚህ ለሚበላሽ ዕቃ የሚሆን ታይፕስ ኦፍ ምንድነው ኢንቨንተሪ ሲስተም ነው በቀላሉ ኤ ምንድነው የሚለው ኤ is what the earliest good purchase is not to be recognized in determined cost of goods sold ይላል B inventory on the hand will be from the most oldest purchase ይላል አያችሁ oldest purchase ነው የሚለው the most recent purchase are what first to be sold ይላል the cost of ending inventory start from what most recent purchase ስለዚህ cost of ending inventory የምንለው start from what most of recent purchase አሁን በቅርብ የተገዙት ይላል ስለዚህ አሁን ምን ብለናል cost of goods sold የሚሆነው መጨረሻ old የነበሩት ነው recent ደግሞ ምንድነው cost of ending inventory ነው ስለዚህ on the hand oldest አይደለም on the hand የሚሆነው ምንድነው ስለዚህ most recent purchase and oldest purchase cost of goods sold ነው recent purchase ማለት ነው ending inventory ነው ስለዚህ this one is about the correct answer right this one is the correct answer በቀላሉ correct answer this one is the easy question number 23 which one of the following is public insurance company so we do have a private insurance company and a public insurance company so for the በቀላሉ ይሄንን መመለስ እንችላለን ስለዚህ ላይን ኢንሹራንስ ካምፓኒ ፀሐይ ኢንሹራንስ ካምፓኒ ላይን ኢንሹራንስ ካምፓኒ then ኢትዮጵያ ኢንሹራንስ ካምፓኒ ለዚህ ይሄ እነዚህ ይሄም this one and this one and this one is what private company and so the only public company is Ethiopian insurance company so the answer is what C question number 24 him by the way question number 23 financial institution concept no question number 24 this one is also the advanced financial accounting too if a parent lost control over subsidiary the parent A recognizing of asset and liability of former subsidiary from the consolidated financial statement B recognize of any investment retained in former subsidiary C recognizing any amount owned by former subsidiary
D, recognize any gain or loss associated with what? Loss of control attribute to the former controlling interest. By the way, እዚህ ላይ ይሄ አድቫንስድ አካውንቲንግ ነው ብያቸዋለሁ። እዚህ ጋር ሶስት ነገር ነው ያለው። እዚች ጋር ሶስት ነገር አለ። ሁለት አንዱ ሪኮግናይዚንግ ነው፣ ሁለተኛ ሪኮግናይዚንግ ሪኮግናይዚንግ and recognize የምንላቸው ማለት you do have to be recognizing what? The recognizing of what? Asset and liability in formal subsidiary ምን ካጣ loss of control ካጣ ማለት። ስለዚህ አሴት እና ሊቢቲ ነበረን ምን ታረጋለህ? ሪኮግናይዝ ታረጋለህ ማለት። ሪኮግናይዝ የምታረገው ሁለት ነገር አለ። አንደኛ the investment retained or what? በፈር ሰብሲዲያሪ የቀረው ሪቴን ተደርጎ የቀረው ኢንቨስትመንት ሪኮግናይዝ ታረጋለህ። ሁለተኛስ በሎስ ኦፍ ኮንትሮል ላይ ያጋጠመ ጌን እና ሎስ ካለ you do have to be recognized። ስለዚህ ሁለት ነገሮች ኢንቨስትመንት እና ጌን ሪኮግናይዝ ይደረጋሉ። ሪኮግናይዝ የሚደረገው ማና አሴት እና ላይቢሊቲ ነው። ስለዚህ ኦፕሽን ስለዚህ you do have to be recognizing ነው። you not recognize አይሆንም። recognizing of amount former in subsidiary and any amounted owned by former subsidiary you do have to be recognized. Recognize ማድረግ አይገባም። the recognizing of any investment you do have to be recognized. The recognizing of asset and liability in the former subsidiary on consolidated financial statement, right? ስለዚህ በቀላሉ እዚች ጋር ስናየው you do have to be recognizing what, right? The recognizing of this one። ስለዚህ መልሱ የሚሆነው ምንድነው ማለት ነው? A ይሆናል ማለት ነው። Then let's come to question number 25. By examining the content of the insurance contract, select the part that have right to be compensating if an insured event are occurred. A, insurer. B, policy holder. C, reinsurer. D, issuer ይላል። ስለዚህ then let's come እነዚህ ነገሮችን issuer የምንላቸው those who may coverage or the insurance for what? The policy holder, right? policy holderውን ዳሜጁን ኮምፐንሴት የሚያደርጉት ማለት ነው። ለዚህ ሪስክን ሼር ትራንስፈር ፖሊሲ ሆልደሩ ሪስኩን ትራንስፈር የሚያደርግበት ነው። ይሄ ፋይናንሻል ኢንስቲትዩሽን ኮንሰፕት ነው። ከዛ ፖሊሲ ሆልደር የምንላቸው ደግሞ the one it can be individual or the company that is purchasing of what the insurance policy from what insurer ከኢንሹረር ኢንሹራንስ ፖሊሲ ገዛ ያ ፖሊሲ ሆልደር ይባላል ማለት። ስለዚህ ያንን ቤኔፊት ደግሞ ራይት ቱ ሪሲቪንግ ቤኔፊት ያለው ቤኔፊት የሚቀበለው ማን ነው? then ፖሊሲ ሆልደር ነው ማለት። እዚህ ጋር ደግሞ ስትመጡ then ማን ነው? እዚች ጋር ደግሞ ስትመጡ ሪኢንሹረር አለ when the one insurance ceding company transferring of the insurance from the another insurance company that can be considering as what through the reinsuring ላይ ያ ምን ይባላል? ሪኢንሹረር ይባላል ማለት። ስለዚህ transferring of from one insurance company to what the another one። ስለዚህ በስሩ what reinsuring process ማለት። ከዛ issuer የምንለው this is one is not on the insurance process ላይ አይደለም። ኢንሹረር የምንለው the one who may issue what different kinds of financial instrumentoችን ኢሹ የሚያደርጉ ናቸው ማለት። ስለዚህ በቀላሉ the easy answer is about the policy holder። ስለዚህ በአራት ፓርት ነው የሚለቅላቸው 25 ጥያቄ አድርጌ እንደዚሁ ማሻሻል የሚገባውን ነገር ንገሩን። ያው እንዲሁም ደግሞ አሁንም ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን ለጓደኞቻችሁ ሼር ማድረጋችሁን እንዳረሱ። በደንብ ጠንክራችሁ አንብቡ። ለኤግዚት ጊዜ ስጡ። አሁን የምትወስዱትን ኮርስ ላይ ጊዜ አጥፍታችሁ በኋላ ላይ እንዳትጨናነቁ። አሁን ከስር ትንሽ ደቂቃ እየሰጣችሁ ይሄንን እዩ። ከዚህ በተጨማሪ ደግሞ የኤግዚት ጥያቄዎችም ሌሎችንም ስሩት። ደን አንብቡ። መልካም እድል። ደን ሰብስክራይብ አድርጉ። መልካም ጊዜ ነው።